स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম ট্রেড এক্সপো। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Kok kisino TTAADC haphangni chubachu bai Gonda Twisa Bargonpha kamio kwtal community hall ni holongthai kaijakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani yak romwi manjakha EM Komol Koloi, MDC Tejendra Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Kok kisino Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF Killa Block Committee ni luajijakma bai Bichro Amchaini Nogendra Jamatia Memorial Hall nogo palaijakha International Women Day. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, manjakha TWF Killa Block achukphang Jonto Bala Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Demsora Kochisora constituency ni Chandrahangso kamio tei South Dumasora amchaio khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 46 family ni 134 voters wngkha BJP bodolni bana. Abo hai kheno bodolni bana yapharwi borokno lamrok sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Kok kisilo Kamalpur thanani Srirampur naka point o malkhung checking khlai tongmani jorao khungsa malkhungo naitugwi manjakha 110 kg siti kwran. Hatio aboni hatiro 6 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Phiyaba patimung thaini kharjak malkhung driver. Khoroksa itbata o samung khlainai bwtharjakmani patimung kwrwngjak tongnai phatar hasteni khorokbrwi samung khlainaino arrest khlaikha Belonia thanani police. Salbani police remand sanwi borokno kok tisalo dorbar nogo tisakha police. Kok tisalo Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF ni luajijakma bai Khumulwngni Nuai Auditorium o palaijakha International Women's Day. Pandao narwai okra wngwi manjakha TWF ni haste achukphang Monihar Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Kok tisalo TTAADC haphangni chubachu bai Gonda Twisa Bargonpha kamio kwtal community hall ni holongthai kaijakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani yak romwi manjakha EM Komol Koloi, MDC Dhirendra Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. TTAADC haphangni luajijakma bai Tripura bosongni lukurokni bagwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha. A salo puila jati kwthar mwswngwi pandano chengsa rwkha Tipra Mothani Supremo hasteni Bubagra Pradyot Kishore Debbarmano khobwi pandao manjaknai tei kubun narwairok. Aboni yagulono kwtal community hall ni holongthai kaijakha hasteni Bubagrani yak romwi. Abo hai kheno salni pandao kok sanani thangwi Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha, hasteni joto Tiprasani kokno uansugwino dal bidal thaio swnamjagwi tongo community hall. Abo hai kheno Gonda Twisa amchaio bo kwtal community hall swnamnani bagwi samung bwtang chengjakha. O community hall tangnani bagwi 4 crore rang mari swbaijaknai hwnwi sakha. मैं डायरेक्टली रात को 3 बजे दिल्ली से मैं निकला। अभी शायद टाइम क्या हुआ है? 4:30। तो मैं 13 घंटा ट्रैवल करके दिल्ली से कलकत्ता, कलकत्ता से अगरतला, अगरतला से गंडातुईसा में आया हूं। लेकिन हमारा ईएम कमल कोलोई यहाँ में है। मैं कमल को बोलना चाहता हूँ कि यहाँ में जो कम्युनिटी हॉल बनेगा हमारा त्रिपुरा कम्युनिटी के लिए, इसका कॉस्ट 500 सीटर का है, 4 करोड़ रुपया हम लोग दे रहे हैं from the TTAADC। अभी बीरेंद्र बाबू आपने बोला कि बुइसू के लिए हम लोग 10 लाख देंगे, लेकिन मैं चाहता हूं कि जब ये कम्युनिटी हॉल बने यहां में गंडातुईसा में, तो आप लोग यहां में अपना बुइसू हो, हम लोगों का कुछ भी त्योहार हो, यहां में कीजिए और नेक्स्ट टाइम जब मीटिंग होगा तो कम्युनिटी हॉल के अंदर होगा। यहां में मेरा सामने से छावनू से हमारा और एक एमडीसी आया है, हंसो त्रिपुरा। हंसो, हंसो, मैं आपके एरिया में भी एक ऐसा ही कम्युनिटी हॉल बनाऊंगा, हमारा त्रिपुरा कम्युनिटी। ये जगह आपका है, ये हा किसका है? यहाँ का मालिक कौन है? त्रिपुरा है, तिपरासा है। तो हमको सबसे पहले तिपरासा के बारे चिंता करना चाहिए। यहाँ में इतना बच्चा लोग है, सिकला सिकली है, चला है हम लोगों का, बूढ़ा बूढ़ी भी है, लेकिन हेलो, ये हमारा त्रिपुरा का भविष्य है। हमारा सेकला सिकली हम लोगों का त्रिपुरा का भविष्य है। और आप लोग भी यहाँ में है। मैं आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि कभी भी हमारा तिपरासा का बच्चा लोगों को नीचे नहीं रखो। Chini sekla rok se chini bhabisyo, chwng keboni tola tongya. और आपका बुबागरा आपको प्यार करता है। और मैं आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ, I love you, ang norokno hamjago. और हम हमेशा, कुछ भी हो जाए, वीरेंद्र बाबू, आप बोलता है बुइसु, ये कुछ भी हो जाए, सबसे इंपॉर्टेंट है thansa रहना चाहिए। Thansa रहेगा तो सब कुछ मिलेगा, thansa नहीं रहेगा। यहाँ में बच्चा लोग है, आप लोग हैं, right? You are studying in college, no? हाँ, आपको फोटो भी चाहिए इसके बाद, राइट? मैं आके आपके संग फोटो लूंगा, लेकिन आपको एक प्रॉमिस करना है महाराजा को, कभी भी फाइट मत करो। सबसे पहले dopha को सामने रखो। Dopha है तो तिपरासा है। पार्टी इंपॉर्टेंट नहीं है, पार्टी इंपॉर्टेंट नहीं है। प्रेम साधन आईपीएफटी से हो सकता है, मैं मोथा से हो सकता हूं, हमारा वीरेंद्र बीजेपी से हो सकता है। पार्टी इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट है जाति। और अगर जाति एक होगा तो कोई भी पार्टी हो, जाति का बात उसको समझना और मानना पड़ेगा। आज आपका बुबागरा है, कल नहीं रहेगा, लेकिन तिपरासा dopha को आगे चलना है। यहाँ में जो हमारा बच्चा लोग है ना, इनको एक अच्छा भविष्य देना है। इसके लिए मैं आपको अनुरोध करता हूं, don't fight, झगड़ा मत करो, प्यार करो, आगे बढ़ो, thansa रखो और एक ना एक दिन यहाँ में मौसम है, प्रेमलाल है, यहाँ में खत्रजय है, कुशाराय है, आप लोग सब तिपरासा है। नाम अलग हो सकता है, धर्म अलग हो सकता है, लेकिन अंत में आप अपना आप को नागबादी बोलो या बुकुंगबारा बोलो या नरबुंग बोलो, हम लोग सब तिपरासा है। और अगर तिपरासा एक नहीं होगा तो ये राज्य जहां में 185 राजा ने शासन किया, not 184, 185, Virendra बाबू, आज जहां में 185 बुकुंगबारा राजा ने शासन किया, आज हम लोग अपना ही भूमि में, अपना ही हा में, आज हम लोग नीचे हो गए। तो आपका बुबागरा का एक ही मैसेज है, कुछ भी हो, एक दूसरा से फाइटिंग मत करो, thansa रखो, आगे बढ़ो। यहाँ में 4 करोड़ रुपए देकर कम्युनिटी हॉल बना रहे हैं, लेकिन कमल, अगर एडिशनल फंड आएगा तो 4 करोड़ क्यों, 5 करोड़ लगा के और भी अच्छा हॉल बनाएंगे। यहाँ में ऑफिस भी होना चाहिए अपना चुबलाई बुथू का, कि कोई भी मिलने आए तो आपका ऑफिस हो, कम्युनिटी हॉल के बगल में आपका ऑफिस हो, कोई भी मिलने आए, नारंग से, सेक्रेटरी से, वाइस प्रेसिडेंट से, तो आप कहीं में बैठाकर ऑफिस में एक थोड़ा सा अपना dignity class maintain करके मिले। मैं चाहता हूं कि आपको इज्जत मिले, समाजपति को इज्जत मिले। इसके लिए मैं ये कर रहा हूं। मुझे वोट नहीं चाहिए, मुझे तिपरासा को उठाना है और तिपरासा 100% उठेगा। और जो यहाँ में बुरा बुरी लोग हैं, आप लोग नहीं देख पाया, लेकिन यहाँ में सेकला सिकली जो है, मैं आपको गारंटी करता हूँ, एक दिन त्रिपुरा का मालिक फिर से तिपरासा बनेगा। Belaino hambai, khulumkha, Tiprasa dopha ayuk lokthung. Abo hai kheno Tripura hasteni bubagra Pradyot Kishore Debbarma saka, Kapiyak Molsom hinlaiyawi joto thansa khe tongdi, walai sulai kwrwi khe joto tong kwchang khe tongdi, abo hinkhe se swkangwi thangwi manai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF Kila Block Committee ni luajijakma bai Pichro Amchaini Nogendra Jamatia Memorial Hall nogo palaijakha International Women Day. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, manjakha TWF Kila Block achukphang Jonto Bala Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Haktorni joto thai bai baksa kheno hasteni juda juda thaio bo palaijakha International Women's Day. Abo hai kheno Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF Kila Block ni luajijakma bai Pichro Amchaini Nogendra Jamatia Memorial Hall nogo palaijakha International Women's Day. A pandani bisingtwino amchaini bwrwirokno baksa kha riknai. A pandano twino TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia sakha, Tipra Mothani bwkhaktwi bwrwirokno samung humungni bisingtwi dal bidal borom yapharjagwi tongo. Abo hai kheno bwrwirokno swkangwi phainani nangnai samung humungni bagwi hwnwi bo sakha. Tinini salno rwgwi International Women Day no rwgwi thaisa thaini kok chini TTAADC ni CEM sir bai sawi nailaibano. Hwnkhe sir no puilano lamsogo Chini Khorang. Hambai joto Chini Khorang nai tongnai hasteni joto lukurokno tini International Women Day o jotono kha kaham, especially chini bwrwi buma rokno jotono khulumma yapharo tei hambai yapharo. Sir, kaisa kok tini ni hai salno International Women Day hwnwi tangwi aswk important khlaiwi palaina nangkhana? Chwng jotono sai mano haste gwnangwi ba hayung gwnangwi chini bwrwi rokno odhikar sironani bagwi. Karon kwbangma chini bwrwi rok, chini bukhuk rok, chini buma rok tabuk phano je boroni rights, boroni role, twma wngni nangnai society ni bagwi, dophani bagwi, desoni bagwi, hayungni bagwi borok twma khaini nangnai maximum chini bukhuk rok, chini buma rok sai maya. Hani bagwino je kichu songkhok borok rok bo haino bwrwi rokno hinkhe tolao khlaiwi uansogo. Hinkhe chwng je tabuk International Women Day palaimani je Rashtra Songho ghoshna khairwmani jotoni equality, especially bwrwi rok, chwla rok bai baksa no equality thung jagao sujug subida manthung, samung khai manthung, agawi manthung hai hwnwi Rashtra Songho jebabe omono nojor rwui o salno palaiwi tongmani hai chini haste rogo hinkhe omo hai khe eto din palaijakya. Phiya ba chwng tabok chini bubagra ni netritwe, chini party ni netritwe chwng joto haste gwnangwi no chini bwrwi rok jate equality phaithung, sujug manthung, sujug mani bagwi chini bukhuk rok, chini buma rok bo agok langthung, jate chwng kuno ongse chwla rok ni sai ungklogo wngya, chwng chwlarok bai baksa borabor khe samung tangnai, bwskang agokni bagwi saktharnai, tei raijo deso chalok thani o chwng chwlarok bai baksa no role play khaini nangnai. Omo jinis ta sironani bagwi no chwng tini haste gwnangwi no bwrwirokni hayung bwrwirokni sal hwnwi chwng palai laio. Chini Kila amchaio bo tini omo hai khe o hall o tini chwng palai laio. Hwnkhe sir, Tipra Motha o, Tipra Motha party o bwrwi rokno tubui bomta hai khlaiwi borom rwjagwi tong? Chini party jotoni saino, Maharaja ni party jotoni saino bwrwi rokno chwng jekunu jagao samung tangthani o chwng borom rw kogo, sonman rw kogo, tei representation rw thani o bo chini percentage hisabe bang kogo. Chwng bono teibo bari rwani chatiok tongo, phiyaba chini bwrwi rok bo ma uansuknai, ma agoknai, je samung tangthani o chwla bai baksa chwng bahai khe agok manai, o jinis ta uansugwi, o idea uansugwi agokni nangnai. Chwng haino equally jon khainai, bwrwi rokno bo representation no haino rwnai, omo hai khe to chwng rwlai maya. Je samung tangnai rok bo haino chwla rok je kosto khaimani hai, chwla rok je uansugwi samung khaimani hai kheno chini bwrwi rok bo uansuk thung, chini bubagra bono chatogo, borokno opportunity rwni bagwi chini bubagra buini sai age hai se, buini sai swkang bwrwi rokno je phro phro no agok rwani bagwi chatiok tongo. Tini ni hai salo haste hayung gwnangwi je bwrwi tongnai rokno twma kok kwchara muchung? Especially chini amchaini chini Tiprasa rokno, Tiprajwk rokno ang sanani muchugo, bwrwi rok kuno ongse kom ya. Chwng uansukmani o si kom khe uansugo. Chwng, ang ani kok saphro bo sakha je Bangladesh hai kaisa mulobadi country, chwla rok bwswk mane opradi kwbang sani thangkhe. Omo hai o si bwrwi 35 bosor romwi deso chalok tongmani. Jodi bwrwi rok mane nije sak sakno ang bo khaimano hwnwi uansuk kha hinkhe, tini Madhya Pradesh hai rajyo kotorma o Chief Minister wngnai bwrwi wngkha, Uttar Pradesh hai rajyo kotorma o Chief Minister wngkha bwrwi. Hinkhe ang omono sanani muchugo je chini bukhuk rok, chini bwrwi rok, chini buma rok nijeno kom hwnwi ta uansukdi je ang bo omo hai khe wngnai, wngmango hai hwnwi agogwi jotono samung tangbaidi. Omo ang message rwnani muchungo. Sir no belai no hambai. Hambai. Hwnkha khe norok nukha na sir ni khugo nangkukmani kok rokno khwnathokthokni bisingtwi no tini ni hai nangkukmani salo sawi khwna rwmani bagwi. Hwnkha khe oro jagao pandao phaimani yagulo bwrwi rokno borom rwjakmani bo nukha sir ni khugo. Aboni yagulo rinai rok bakjakmani bo nukha. Chwng nugo kwbangma jorao no TTAADC haphangni bwkhaktwi dalbidal manwi rok bakjagwi tongmani. Saboni buini, saboni ani hwnyawi jotono no baksa khlaiwi nugwi no bakjagwi tongmani. Aboni bisingtwi no hasteni lukurok bo kha phurjak. Obo ta haino details salbrum no norokno rwui tongnai chini khorangni wngwi. Aboni bagwi chwng bai kwrwngwi tongdi, chini khorang bai kwrwngwi tongdi, ang norokni logi bo Suparna Jamatia. A salni pandao TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia no karwi bo manjakha TWF Kila Block President Chandra Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. A salo rignai bakjakmani bai amchai lukurok bisingo nukjakha khatungmung. Kilani simi Suparna logio Probir Debbarmani kokthum chini khorang. Demsora Kochusora constituency ni Chandrahangso kamio tei South Dumasora amchaio khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 46 family ni 134 voters romkha BJP bodolni bana. Abo kheno bodolni bana yapharwi borokno lamrok sogwi naharkha pandao manjaknai narwkairok. Bharat माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. ADC chongbarni swkang hasteni dal bidal kami amchaio khlaijagwi tongo bodol swlaimani panda. Abo hai kheno koktisalo BJP ni luajijakma bai khlaijakha bodol swlaimani panda. A salni pandao manjakha montri Bikash Debbarma, Karamsora Mondol achukphang Sanjit Debbarma, BJP ni tangphang Paritosh Debbarma, Kwcham Mondol achukphang Brojolal Tripura, Rajamala Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono a salni bodol swlaimani pandao kok sakha pandao manjaknai narwkairok. Tini obo jagao wngkha mondol twi hwnkha khe 48 Karamsora mondol ni bwkhaktwi tini ADC constituency tei Soilong, Monu Soilengta constituency ni Hoku Twisa amchaio. O jagao tini borok swkango Tipra Motha khlai tongmani. Phiyaba borok Tipra Motha khlaimani yagulo phano nukha, Tiprasa thansa hwnwi chiriklai tongmani jagao. Bongni kubuni jagani kokto bad no rikha. O Hoku Twisa amchaio koyek din swkang Tipra Motha rok joining program tei lama himboto program khaikha. Phiyaba borok nukha chwng Bangla kok sakha hwnkhe chwng khe Tiprasa khai thangphu. Chwng Tiprasa rok BJP khe hwnkhe wansa khai thangphu. Hwnkhe phiyaba tabuk borok narok hwnkhe netani aswk kheno obab wngkha, Tiprasa netani aswk kheno obab wngkha. Wansa netano 82 mile ni tubuwi se hire khaiwi tubuwi o jaga Bangla bai slogan riri tonikha. Nini tabuk borok srai srai no nukha je Tiprasa thansa hwnmani abo tabuk mungsa phano kwrwi kha, tabuk borok srai srai no sikha, puila jati ulo party hwnmani abo kwrwi kha, tabuk puila party se nango borokni, ulo se jati nango, borok Tiprasano thansa khlai di, borok mannai hin samani, chini o jagani am jonota bororok nugwi tongkha je, borok Tiprasa rok thansa wngo, borok MLA malaikha, MDC malaikha, beton barilai malaikha, nini tender ni rang, nini o commission rang chalai malaikha, abo simi si tong sio, tei o neta peta hwnwi kisa misa tongnai rok, borok simi phutrung phatrang cholilai tongkha, Tiprasani hamkraini bagwi borok mungsa phano khlai liya. Abono bujiwi tini o jagani bororok, tini 11 family ni 38 voter, tini Bharatiya Janata Party ni banao romphaikha, tini borokno lamsogwi nahakha, chini rajyoni, chini jonopriyo jonojati Tribal Welfare Minister, chini borom gwnang Bikash Debbarmani yak romwi borok tini o jagao kwtal khe yapri sepaikha, kwtal khe yapri sepainai rokno chwng kha bai khubaino lamsogo. Bongni kuno tophat kwrwi, bongni je bukhuk bai chini sago, bongni samung kuno kwrwi, bongni bukhukni bai samani bai, bongni samung kuno thansa kwrwi hwnkhe film hwnkhe aboni bagwi ang tini je haste to tabuk bortomane chini Pradhan Mantri Narendra Modi ni je twijlangmung bai sara desh ni salai phung tabuk bortomane chini Bharat borsho tabuk agini salai busu se agai tongkha, chwng obono naikhwnai no chini Tripura rajyo go bo age je koto bosor Congress sason khaikha, Congress sason khaimani pore dino tabuk CPM 25ta bosor sason khaikha, ang 25ta bosor sason khaimani bai je tabuk bortomane je sason BJP sason prai 7 bosor hai sason khaimani bai 25 bosorni sason sala aro tabuk kuchuk kamani hai khe nugwi tong hwnkhe chwng oboni bagwi chwng tini je chini Tiprasano mwthangnai hwnkhe BJP party ni chwng o party no bisas khe chwng tini BJP party no jogdan khaima BJP party ni je samung khainai hwnwi chwng tini oro samung khaikha chwng. Acha nini logi o, mane nini logi o koijona rok? Motamuti chwng to tini je chwng joining khe chwng mane kwbangma borok sago mane onyo jaga ro chwng khanago mane sadharon voter oborong bo poribar romo hingke chwng oborong khe bongno khe mane chwng sangothon se romo, motamuti chwng je karjokorta khe chwng main main leader chwng bongno se chwng twi roi chwng main main chwng prai soi sat poribar chwng main karjokorta khe chwng obo family to prai 30-35 family to voter hingke aro phung bangwi mano 40, 50, 60, 70 voter bango chwng oboni bagwi chwng bongno khe chwng sangothon se romo chwng bongno khe mane party goto party member romya chwng je party member chwng main main leader chwng obo singke chwng jogdan khe chwng khe. Aswk puilano Demsora Kochusora constituency ni Chandra Hangso kamio dal bidal bodol yakarwi 35 family ni 96 voter romkha BJP bodolni bana. Abo hai kheno South Damsorani Nitya Kumar Parao 11 family ni 38 voter romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Longtrai Beren Jimmy Kironni kokthum Chini Khorang. Koktisalo Kamalpur thanani Srirampur naka point o malkhung checking khlai tongmani jorao khungsa malkhungo naitugwi manjakha 110 kg siti kwran. Hatio aboni hatiro 6 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Phiyaba patimung thaini kharjak malkhung driver. Aswk Srirampur naka point o checking khlai tongmani jorao siti kwran manjakmani koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha Kamalpurni SDPO Samudra Debbarma, OC Suman Acharjee, SI Deobroto Dotto, DCM Bolin Debbarmano khobwi tei kubun police bahinirok. Patimungno twi SI Deobroto Dotto sakha, koktisal phungo Kamalpur Srirampur naka point o malkhung checking khlai tongmani jorao TR01AG1020 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kaisi packet bisingo 110 kg siti kwran. Manjakmani siti kwranni hatio hatiro 6 lakh hai wngano hwnwi sakha police. সকাল 11টা 5 মিনিটে থানাতে জিডিতে জানানো হয়েছে যে নাকাতে একটা অটো গাড়ি, যার নাম্বার TR01AG1920, যখন সিগন্যাল দেওয়া হয়, সিগন্যাল ভায়োলেট করে নাকা চেকিংটা ক্রস করে গাড়িটা থামিয়ে যে রাইডার ছিল ও পালিয়ে গেছে এবং পরবর্তী সময় এটা সাসপেক্টেড ছিল। তো থানা থেকে আমাদের বড়বাবুকে কল করা হয়েছে, মানে নাকা থেকে। বড়বাবু অনুমতিক্রমে আমরা এসডিপিও স্যার থেকে পারমিশন নিয়ে আমরা একটা পুলিশ টিম আসি এবং এসে গাড়িটাকে ইলেকট্রিক কাটার দিয়ে কাটিং করে যে নিচে যে চেম্বার ছিল, একটা চেম্বারের মধ্যে আমরা টোটাল 11টা গাঁজার প্যাকেট পেয়েছি। প্রতিটির ওজন অ্যাপ্রক্স 10 কেজি করে। টোটাল আমরা 110 কেজি শুকনো গাঁজা পেয়েছি। গাড়ির মালিক এখনো ডিটেল, মানে নাম জানতে পারিনি। গাড়ির এখন যে রেজিস্ট্রেশন নাম্বার, এটা হচ্ছে TR 01 AG 1920। তদন্ত চলবে, তারপরে যা ফাইন্ডিং হবে। এফএসএল টিম আছে আমাদের সাথে, ডিসিএম ম্যাডাম আছে। এফএসএল কিটে positive test result এসেছে ড্রাগস হিসাবে, এটা শুকনো গাঁজা। Phiyaba patimungni kharjak malkhungni driver, patimungno twi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk police. Dolaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Khoroksa itbata o samung khlainai butharjakmani patimung kwrwngjak tongnai phatar hasteni khorokbrwi samung khlainaino arrest khlaikha Belonia thanani police. Salbani police remand sanwi borokno kok tisalo Dorbar Nogo tisakha police. Patimungno twi Belonia thanani OC Sanjay Sen sakha, Belonia thanani Chitamara Ma Kali itbata o Bokto Das mungwi khoroksa samung khlainai butharjakmani patimungo kwrwngjak tongnai khorokbrwino char salo arrest khlaikha hwnwi borokni tongthai Jharkhand hwnwi. Borok jotono itbata o samung khlainai tongmani. Kok tisalo salbani police remand sanwi borokno Hangkor Dorbar Nogo tisakha police. Actually, আপনাদের এখানে ডাকার উদ্দেশ্য হয়েছে, গতকাল আমাদের এখানে একটা লাস্ট নাইটে একটা কেস হয়েছে। একজন নাসিরনগরের একজন মহিলা, কবিতা দাস, উনি, বয়স কত হবে ওনার? ওনার বয়স অ্যাবাউট 20। উনি আমাদের থানাতে এসে একটা কমপ্লেন নিয়ে, উনি, ওনার হাজব্যান্ড ভক্ত দাস, ওনার ভাসুর, তারা আমাদের চিত্তামারা যে কালীমাতা ব্রিকফিল্ড আছে, সেখানে ইট বানানোর কাজ করে। এবং গত 5 তারিখে তাদের পেমেন্ট ডেট ছিল ওখানে। সন্ধ্যার সময় এখানে বার্তার লেবারদের মধ্যে একটা ঝগড়া হয়, সেই ঝগড়াকে কেন্দ্র করে মারামারিও হয়। মারামারির পর যে যার ঘরেই চলে যায়। রাত্রিবেলা হঠাৎ প্রায় 2টা নাগাদ এই কবিতা দাসের হাজবেন্ড ভক্ত দাস সেন্সলেস হয়ে যায়। তখন তাকে তাড়াতাড়ি পাইকোলা হসপিটালে নিয়ে যায় এবং সেখান থেকে শান্তিবাজার হসপিটালে রেফার করে। সেখানে সিটি স্ক্যান করার পর তার এক্সটার্নাল কোনো ইনজুরি নেই, ইন্টারনাল হয়তো ইনজুরি ছিল, হেড ইনজুরি, তাকে জিবিতে রেফার করা হয়। তো গতকাল রাত্র সন্ধ্যা অনুমান 7টার সময় সে মারা যায় জিবি হসপিটালে। এই পরিপ্রেক্ষিতে গতকাল লাস্ট নাইটে আমাদের প্রায় রাত 1:30টা নাগাদ একটা কমপ্লেন আসে চারজনের বিরুদ্ধে। এখানে ঝাড়খণ্ডের তিনজন আছে, অজয় উরাং, রামলাল উরাং এবং গুড্ডু টুপ্পু। আরেকজন লোকাল চিত্তামারা আছে, বাসুদেব দাস। চারজনের বিরুদ্ধে একটা এফআইআর নিয়ে আসে। আমরা একটা এই কমপ্লেন মূলে একটা কেস রেজিস্টার করি এবং সাথে সাথে আমি আমার ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ, এসপি সাহেব সবাইকে জানাই, এসডিপিও সাহেব সবাইকে জানাই এবং ঘটনাস্থলে আমরা থানার সমস্ত অফিসার রাত্রেই আমরা যাই কালীমাতা ব্রিকফিল্ডে। সেখানে গিয়ে ঘটনার তদন্ত করে যে চারজন লোকের বিরুদ্ধে এফআইআর করেছে তাদের আমরা ডিটেইন করে নিয়ে আসি থানাতে এবং কেস রেজিস্টার করার পর তাদের জিজ্ঞাসাবাদ করা হয়। জিজ্ঞাসাবাদ করার সাথে সাথে তারা স্বীকার করে ওই দিনের ঘটনা, তারা ওই দুজন লোককেই তারা লাঠি দিয়ে মেরেছিল। এতে যে মারা গেছে ভক্ত দাস, এখন বয়স কত হবে ভক্ত দাসের? ভক্ত দাস, বয়স অনুমান 27 বছর। বাড়ি নাসিরনগর। বাড়ি নাসিরনগর, পিয়ারবাড়ি থানার আন্ডারে। Bureau Report, Chini Khorang. Kok tisalo Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF ni luajijangma bai Khumulwng ni Nuai Auditorium o palaijakha International Women's Day. Pandao narwai okra wngwi manjakha TWF ni haste achukphang Monihar Debbarma. A salni pandao TWF ni achukphang Monihar Debbarma no karwi bo manjakha Advisory Committee ni Chairman Pabitra Bhakti Debbarma, GS eba Spokesperson Gita Debbarma, Sibanjali Debbarma, achukphang yakchu Kajal Debbarma, Bidyalakshmi Debbarma no karwi bo manjakha tei kubun adongjwk song. Kaham khe uphilwi naharkha hwnkhe chwng sadharon orthe obono saimano je kunu ek somoyo chini bwrwirok, kunu ek somoyo chini bwrwirok khub sombhoboto tabuk chwng je morjada manwi tongmani obo kwrwi na, na sadharon orthe chwng obo buji mano. Wngya khe to Antorjatik Nari Dibos i din ano achaiya. Jodi from the right ba bini from the beginning, puila phuruni simi no bwrwirokno jotesto babe sonman rijak tongkha hwnkhe, bwrwirokno jotesto babe jodi borom khlaijagwi tongkha hwnkhe, tini Antorjatik Nari Dibos o din o kok phai se achaiglak khamu. Hwnkhe romwi nadi chini bwrwirok puila, puila hwnphano aswk hachaiya. Jemon 1908 o salni age. Tabuk 2026 na, chwng 1908 salo bo jotono achaijak, haino bwle oro je tongnairok. I salni age bwrwirokni status, bwrwirokno treat khlaimani, bwrwirokno borom rwmani belai kheno tolao nukjakha hai se. Abo chwng khai justify khaina rwngya, chwng khe romwi se maya. Chwngno bahai khe bui treat khlai tong, chwngno bo mokol bai nugwi tong, chwng khe abo romwi se maya. Specially tini dino chwng a kokno no muitu ma khlai lai do. Hwnkhe ang sana muchungma khe hai je 1908 sonni 8 tarik March, oboni age Denmark ni New York City, New York City o samung khlai tongnai textile company o samung khlai tongnai bwrwi rok. Borokni, mane, borokni status tongmani no bongni toilet use khlaimani, wngya khe ba borok bongni chamani, borokni tongmani jebabe borok ma tongo, abo belai kheno nimno man hai se. Nok chikon chikon, khitai nok separately kwrwi, supijaknai kwrwi, tukujaknai kwrwi, mane bwrwi rokni je obostha, borokno as a bwrwi hisabe jerokom babe tabuk chwng nogo wak rokno rikha hwnkhe borokni chamani adar rwna thangkhe chwng sui riya bwle na, adar chamani kwchamo no lukhlai rwo. Borok posu kok saimanya, obono bwle na borok mani chwng treat khlaimani. Same babe no as a bwrwi, women worker hisabe borokni tongnani chanani kuno subida khlai rwjakya. Ekta textile company o chakri khainai bwrwi rok. So abono nugwi khoroksa socialist, khoroksa socialist, mane socialist bwrwi, bini bumung hwnkhe, bini bumung Clara Zetkin, bini bumung Clara Zetkin, bo belai kheno kha yokjak kha, abono bo puila protibad khlaikha. As a bwrwi, bo tangwi tini aswk osasthokor poribesh o tongnani nang. Sudu osasthokor poribesh o ma tongo, sudu aboya. Borokni mojuri o bahaino samung khlaiwi, samungni binimoye je rang manmani, a jaga bo haino borok chwlarokni slai onek kom rwjagwi tongo. So abono kha nangwi Clara Zetkin puila idea khlaikha je bwrwirokni sonmano preserve khlainani bagwi, bwrwirokni sonmano rokha khlainani bagwi obo kaisa din, bwrwirokni bagwi sal, obono chwng identify ma khlainai. So abo bo uansukha, abo o din wngkha 1911 8 tarik March. Orthat 1911 8 tarik March, obono bwrwirokni sal kaisa identify ma khainai hinwi bo uansugwi puila declare khlai rwmani. Obo hwnkhe tamo Antarjatik Nari Dibos, wngya khe ba International Women's Day. O dini theke bwrwirok sukchar wngwi borokni parishromikni morjada, jeswksa porishrom khlaimani, aboni binimoye je rang manna tongmani, abo mankha, plus borokni samung khlaimani je osasthokor poribesh o ma tongmani, abono bo kaham khlainani baddo wngkha, ebong ses porjonto UN, orthat United Nations, obono sara world, orthat prithibi gwnangwi bwrwirokno morjada rwmani kaisa sal, abo declaration khlainani hwnwi 1911 8 tarik March o salno identify khlaiwi tabuk chwng 2026 o thangwi bahaino 8 tarik March no International Women's Day hwnwi celebrate khlai tongjago. Obo hwnkhe bini kok achaimani yaphang. Phiya chwng tabuk phano as a bwrwi nukhungni chapnai horta korta wngwi se 8 tarik March 1911 o je International Women's Day je swnamwi sal identify khlai rwjakmani, obono tabuk chini bwrwirok kubui orthe, wngya khe ba prokrito orthe obono chwng o freedom ma de mankha, abo uansuknani, bujinani o jora tabuk phai tongo. Aboni bagwi taklai 2026 tongo bini. O salno observe khlaimani oboni theme tongo, taklaini theme hwnkhe right, bwrwirokni right, bwrwirokni justice, tei bwrwirokni action. Abo women and girls, buma phano wngthung, bwrwi sikla phano wngthung, obono chwng tabuk bini rights, prokrito orthe rights ma de mankha, abo chwng ma uansuknai, prokrito orthe justice ma de mankha, aboni kuno samung da khlaijak kha, tabuk bwrwirok bahai wngwi tong, o kokrokno chwng tini ma uansuklainai. Chwng bwrwirok tumungno bwrwino yak tisawi rok tisaya hwnkhe, kaisa tei kaisano yak romwi sochaya hwnkhe, chwng kuno din develop wngwi manglak. Norok tini oro nukha, chwng thanai bosoro hwnkhe kaham khlaiwi Agartala sohorni buke town hall-o chwng khlai laikha program no, ekdom bhinno toro babe chwng khlai laikha. Tini haino hai chwng semani slai kisa juda khlaiwi, maybe semani hai chini events kwrwi phano wngwi mano, rwchapnairok kwrwi phano wngwi mano, hai phano taklai bo haino chwng hall kuplung khe khlaikha. Chini bisingo joto dais-o kasanairok, chwng bwrwirokno no taklai besirbak priority rwkha, bwrwirokno no importance rwkha, chini taklaini naharmung, ei 2026 ni naharmung obono je chini bwrwirok borok rights manna nangnai, boni je odhikar borok manna nangnai, boni injustice wngwi tongkha khe, kuno jaga jodi injustice khlaijagwi tongkha khe, borok justice manna nangnai, right and justice o matter no twino bwrwirok suchar ma wngnai. Tabuk jehetu 2026 sal phai sok paikha, side by side chwng jotono saimano tabuk sudu social media ni jug ya, tabuk AI ni jug, artificial intelligence ni jug wngmani pore bo tabuk chwng jodi chini khomota maya hwnkhe, chini rights no maya hwnkhe, chini odhikar no maya hwnkhe, chwng abono twi tamo khlaima, agami dino chwng tamo khlaima, chini bwrwirokno twi, bwrwirokni rights tei bini tamsanai bini odhikar, oborokno twi tamo khlailaima, abo chwng ma uansuklainai. Mane sonmilito babe chwng ma uansuknai, tei jodi chini mokol bwskango kebo justice maya wng tongkha hwnkhe, chwng justice ni bagwi chwng kok ma sanai, jodi kebo rights maya wng tong hwnkhe, rights ni bagwi chwng taklai simiya, chwng jodi aboni bagwi bwrwirok dominate khlaijagwi tongkha hwnkhe, bini bagwi chwng kok ma tisanai. Obo hwnkhe chini tinini swmai wngnai, jehetu taklaini theme abo hai khlai rijak, bwrwirokni rights tei bini justice no twi, abo sudu buma simiya kintu o jaga. Buma tei bwrwi sikla tongnai borok jotoni bagwino. Hwnkhe tabuk kisasa bastob bai related khlaina hakha hwnkhe ang niji as a Gita Debbarma ang uansugo chini bwrwirok tabuk phano chwng sei rokom je rights no chwng manani bagwi chini Clara Zetkin jebabe chini bagwi fight khlaiwi tinini dinno identify khai kwlang thangkha. Ang uansugo, chwng o rights, o justice, chwng tabuk phano manya khu. Chwng tabuk phano manya khu. Bahai khe hinmale, miya, uswkang, i koyekdin jabot, chini bwrwirokni ijjotni uporo yak rwmani chwng nugwi tongo hai se. Miya bo GB o khoroksa bwrwi sokpaijak, chini tamsing kamo, Gonda Twisani. Gang rape khlaiwi bwrwi masa GB o sokpaijak. Abo sudu miya simiya, din bad kwrwi. Hwnkhe chwng International Women's Day observe khlaio, celebration khlaio. Kintu chini bwrwirok tabuk phano henosta khlaijakmani, tabuk phano soson khlaijakmani, tabuk phano yak kakha hwnwi chwng saimanya. So aboni bagwino house o tongnai joto ani khajani bukhuk chwngno ang sana muchungo, phaidi chwng ekjut wnglainai. Chini bwrwirokni odhikarni bagwi chwng kok sanai, chini bwrwirokni justice ni bagwi chwng kok sanai, chini bwrwirokno chwngno promote khainani chinta ma khlainai, side by side chini as a whole dopha aboni kok bahaino chwng chini bwkhao chini muitu narwkmani bisingtwi chwng bwsalainai. Khumulwngni simi Biplabni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव। 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kok kisara TTAADC haphangni chubachu bai Gonda Twisa Bargonpha kamio kwtal community hall ni holongthai kaijakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani yak romwi. Manjakha EM Komol Kolai, MDC Dhirendra Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF Kila Block Committee ni luajijakma bai Pichro amchaini Nogendra Jamatia Memorial Hall nogo palaijakha International Women Day. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, manjakha TWF Kila Block achukphang Jonto Bala Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Demsora Kuchusora constituency ni Chandrahangso kamio tei South Dumasora amchaio khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 46 family ni 134 voters wngkha BJP bodolni bana. Abai kheno bodolni bana yapharwi bono lamrok sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Koktisalo Kamalpur thanani Sri Rampur naka point o malkhung checking khlai tongmani jorao khungsa malkhungo naitugwi manjakha 110 kg siti kwran. Hatio aboni hatiro 6 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Phiyaba patimung thaini kharjak malkhung driver. Khoroksa itbata-o samung khlainai butharjakmani patimung kwrwngjak tongnai phatar hasteni khorokbrwi samung khlainaino arrest khlaikha Belonia thanani police. Salbani police remand sanwi borokno koktisalo dorbar nogo tisakha police. Koktisalo Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF ni luajijakma bai Khumulwng ni Nuai Auditorium o palaijakha International Women's Day. Pandao narwai okra wngwi manjakha TWF ni haste achukphang Monihar Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Longtrai Valley amchaio kainwi hostel inauguration khlaijakha tei kaiba hostel ni holongthai kaijakha. Manjakha Montri Bikash Debbarma, MLA Shambhulal Chakmano khobwi tei kubun adongrok. A salni pandao Montri Bikash Debbarma, MLA Shambhulal Chakma, MDC Sanjoy Das, DM Bibek HB no khobwi bo tei kubun adongrok manjakha. Pandani bisingtwino lukurokno bakjakha khwtwng. Abo hai kheno a salni pandao MDC Hongsu Kumar Tripura no tamoni bagwi ringjakliya hwnwi bo kasakha swngmung. প্রথমে ধন্যবাদ দিতে চাই আমি আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রীজি প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজিকে, কারণ আমাকে যেভাবে সুযোগ করে দিয়েছেন আমাদের জনজাতিদের কাজ করার জন্য। আমি যখনই যে সময় বলি মুখ্যমন্ত্রীকে, আমাকে হাত খুলিয়ে দেন, তার জন্য মুখ্যমন্ত্রীকে আমি ধন্যবাদ জানাই এবং মোদিজিকেও ধন্যবাদ জানাই। আপনারা সবাই দেখেছেন এখন উদ্বোধন হয়েছে, আরো সৈলাংটাও উদ্বোধন হবে, এটা মাধবচন্দ্র, এটা সামনু বিধানসভা কেন্দ্রে। আজকে অনেক জায়গার মধ্যে উদ্বোধন হবে এবং শিলান্যাস হবে। কারণ জনজাতি ছেলেমেয়েরা এখানে যদি হোস্টেলে থেকে পড়াশোনা করে, তাদের ভবিষ্যৎ হয়। এখানে রুলস আছে, রেগুলেশন হয়, এটা পড়াশোনার শিডিউল হয়। তার জন্য আমাদের জনজাতিরা মেইন আমার ফোকাস যে শিক্ষার উপরে। শিক্ষা ছাড়া কোনো জাতি এগিয়ে যেতে পারে না। শিক্ষা হলো জাতির মেরুদণ্ড। শিক্ষা, যে জাতি শিক্ষিত হয়, এই জাতি আলো, মানে অন্ধকার জগৎ থেকে আলো জগতে যায়। তার জন্য আমরা মেইন স্ট্রিম এখন শিক্ষার মধ্যে আমরা জোর দেওয়া হচ্ছে। আগামী দিন আমাদের জনজাতিরা এতদিন 35টা বছর পিছিয়ে গিয়েছিলাম আমরা। আগের যে সরকার ছিল, আমাদের শুধু শিক্ষা দীক্ষার মধ্যে কোনো কিছুই আলো করতো না। আগে শুধু ভোটের রাজনীতি করতো। আজকের আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় আমাকে যেভাবে খুলে দিচ্ছেন, তার জন্য আমি মুখ্যমন্ত্রীকে আমি ধন্যবাদ জানাই, মোদিজিকে ধন্যবাদ জানাই। এবং আমার যে এই বিধানসভার যিনি বিধায়ক, জনপ্রিয় বিধায়ক শম্ভুলাল চাকমা, আর ডিএম সাহেব আছে, আমার সব ডিপার্টমেন্টে এমডিসি সাহেব আছে, সব আছে, আমার ইঞ্জিনিয়ার বাবু আছে, আমার ডিপার্টমেন্টে ইঞ্জিনিয়ার আছে, সবাইকে ধন্যবাদ জানাই। টাইমলি এই কাজটা শেষ করে দিতে পেরেছি এবং আমার যে ছেলে মেয়েদেরকে উপহার দিতে পেরেছি, তার জন্য আগামী দিন আমাদের চেষ্টা থাকবে। এই বিধানসভায় যেভাবে লেগেছে যে শম্ভুলাল চাকমা ডেইলি এই বিধানসভার জন্য, উন্নয়নের জন্য সব মিনিস্টারের কাছে যায়, ওনার প্রচেষ্টায় আজকে এই হোস্টেল হয়েছে। আগামী দিন আরও হবে আমাদের জনজাতিদের জন্য। আমরা চাই এই ত্রিপুরা এগিয়ে নেওয়ার জন্য বিকশিত ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। Longtrai Valley ni simi Kironi kokthum, Chini Khorang. Kojosora amchaini mobile tower ni tar tei battery khokjakmani patimung kwrwngjak tongnai khoroksa sikokno arrest khlaikha Kojosora thanani police. Patimungni damtham dambrwini bisingono sikokno arrest khlaikha police. Abo haikheno patimungno twi kaisa dorbar yago naharwi chaitugwi naitugwi ongkhorjak tabuk police. গতকালকে, গতকাল 3:30টা নাগাদ বিকাল আমার কাছে একটা, মানে, খবর আসে যে কচুছড়া বাজারে একটা লোককে ডিটেইন করা হয়েছে। তো উক্ত খবর ভিত্তিতে আমরা পুলিশ স্টাফ ওখানে যাই এবং তার ব্যাগ সার্চ করে কিছু তামার তার পাওয়া যায়। তখন জিজ্ঞাসাবাদে সে স্বীকার করছে একটা কচুছড়া বাজারের নিকট একটা জিও টাওয়ার থেকে সে ওই তারগুলি চুরি করেছে। এরপর আমরাও সহকারী এখানে আসে তদন্ত করে দেখি যে ওই টাওয়ারের একটা জেনারেটর মেশিনের একটা ব্যাটারিও ওইখান থেকে চুরি হয়েছে। তখন তাকে আবার পুনরায় জিজ্ঞাসাবাদ করার পর সে স্বীকার করে যে এই ব্যাটারিটাও সে চুরি করেছে, চুরি করে পাশের একটি জঙ্গলে রেখেছিল। তারপর আমরা সেটা উদ্ধার করে থানায় নিয়ে আসি। আসামিও আটক হয়েছে, একটা কেস রেজিস্টার করা হয়েছে, চুরির কেস। আজকে তাকে কোর্টে প্রেরণ করা হবে। Dolaini simi Biplobni kokthum chini khorang. ADC chongbarino bwskang tongwi koktisalo Rupaiswrini helipad ground o khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwi CPM yakarwi nukhung khungsani khorokbrwi voter chongkha BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi bono lamra sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. A salni pandao manjakha MLA Moila Phrumok, Monu Mondol Achukphang, Bipul Bhumik, MDC, Khongjung Mok, nokhobwi tei kubun adongrok. নমস্কার, আপনারা অবগত আছেন, আগামী এডিসি নির্বাচনকে সামনে রেখে 28 শিলাছড়ি মঙ্গলবঙ্কুল কেন্দ্রের অন্তর্গত 50 নং বুথে আমাদের আজকে কর্মী সম্মেলন সেখানে অনুষ্ঠিত হতে যাচ্ছে। আমাদের লক্ষ্য একটাই যে আগামী এডিসি নির্বাচনে 28-এ 28 সিট আমাদেরকে দখল করা। সেখানে বিগত আমলে আমরা দেখেছি সিপিএম দীর্ঘ বৎসর এডিসিতে শাসন করেছে। পরবর্তী সময় গত 5 বছর আমরা দেখেছি তিপ্রা মথা সেখানে শাসন করেছে। প্রকৃত অর্থে জনজাতিদের যে উন্নয়ন, এডিসি এরিয়ার যে উন্নয়ন, সেখানে দেখা যাচ্ছে না। তার জন্য আমরা আপামর জনগণের কাছে আবেদন রাখছি, আগামী নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতীক চিহ্নে ভারতীয় প্রার্থীকে সেখানে জয়যুক্ত করবেন এবং প্রকৃত অর্থে যে উন্নয়ন, সেটা আমরা করতে চাই। আমরা এও জানি, জাতি জনজাতির মেলবন্ধনের মাধ্যমেই আগামী দিন আমাদের রাজ্য একটা শ্রেষ্ঠ রাজ্যে সেখানে পরিণত হবে। এই আশা আমরা প্রত্যাশা সবার কাছে রাখছি। এটা কত নম্বর বুথ? এখানে রূপাইছড়ি পঞ্চায়েতের অধীন 50 নং বুথে আমাদের সেই কর্মী সম্মেলন আজকে অনুষ্ঠিত হতে যাচ্ছে। Bureau Report, Chini Khorang. Phalnogo diesel bangi sanwi manya wngma bai Patni hatini khungsa phalnok swbai sukrub khlaijakmani koktwma. Patimungni yaksi amchaini khoroksa ojamajwk tei bini bwslani phasing. Aboni loge logeno phalnokni 30,000 cash rang segwi twlangjakmani koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe amchaini lukurok bisingo nukjakha uphla kaphla, phiyaba a patimungno twi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Wngma karon hwnkhe borok Bullet, ago bono para khe Bullet hinwi sinio. Bumung Soki Jeri, buma khai Tipra Mothani Dina Debbarma, buphani bumung Borun Debbarma. Borok chini oro diesel baki san phaimani. Hwnkhe chwng rohorliya, diesel o baki phaiya hinwi saka. Thana bai bini sao chwng do, karon dukan khai sanai chwng thana khai kokma sao joto bai bebohar kaham khai kokma sao. Hwnkhe borok nirok khai thangkha 11ta mo. Horni? Salni da horni? Budbar ni kok, o kok, budbar ni kok ta, hwnkhe sa diporo ang khai nogo thangkha. Nogo thang, nogo phai, nokni phaiwi akuwi gift packing rok khai tongo chwng dukan, gift rok phal bwla hwnkhe aphuru oni sao, oi ka ani chwlani bumung Simon bwla nwng tamo ano dukan wngkho diesel baki sanma rohorya hinwi sao. Hwnkhe khai chwng diesel baki phaiya bapsa bapsa khlai bwsa. Chwng diesel baki phaiya hinwi sakha ta. Hwnkhe ta hwnkhe bini tei kunu kok se kwrwi kha, sudu diesel ni problem prothom. Hwnkhe no thangkha. Hwnkhe chuwak bo khe nung tang na, khe misa kaham mo poristiti o kwrwi bini chehara. Hwnkhe thangkha, thangwi se dik dik thangwi nokni rod na hayo. Rod na harwi. Sam nahara bo nahama khe? Jerry Debbarma. Bo para hwnkhe bono Bullet hwno. Hwnkhe waisa nokni rod naharwi yang ani chwlano sao, "Oi Simon nwng ongkhorla, nwng da bisi lai tong, nwng da ani diesel baki hoya ongkhor ongkhorni pura direct dukan bisingo hapkha." Dukan bisingo hapkha, ang bo gift packing khai tong tong, "Are ta hwnma kok se bachini amo, chwng nono diesel baki hoya hwnkhe chwng nwng bai rod bai phaphai bujaknani, joto customer bai chwng diesel baki jekunu manwi baki hoya hwnkhe chwng phaphai bujakna kwlai khna," hwn sakha ang aphuru khai. Hwnkhe aphuru paikhe bini babu song mana khai twlang ha, hwnkhe Amo ani dino khe chwng hamkha na hwn tongo, ari bo kom bes amo ba wnglainai no something hwnwi uansugwi pai paikha. Hwnkhe taini ni diporo hwnkhe bini babu dogano phaiwi ani logini no oko warning ri kwlang thango, dugan off khai thani, oro nwng dugan ta rwdi, tabuk simi no get out hinwi sao. Sob sana seba ba? Borun Debbarma. Borun Debbarma. Bo Jerry ni bupha. O kok sao. Mane Dimpa Rani nwng ta bwsai ta? Bwsai. Oko Simon, nwng tamo o dra se hedam dari kuno, mane kunu boni kunu kok kwrwi jo reason. Amo hai kaisa naisugwi tong phaio. O nono tangno usta pungsarwi bua sokrai rwano, nono srap, monok nono srap ta nangya, amo hai rok kok sao ta, bwthar khinai, hai khinai hin sao. Hwnkhe amo ni sa chwng hai phano ekta phano reply khaiya, karon chwng dugan khaisa nango, joto bai bebohar kaham khe tongna hwnkhe ba, tei se borok kaham condition o kwrwi ni bagwi chwng borok bai kok saya, karon chwng chaya wng thangano hwnwi. Ulo khai cherai twtwi okra bai misbehave, behave khaio hwnwi sao hwnwi chwng kunu khailiya. Hwnkhe omo se borok amo paikha, hwnkhe pai pore sarigo chwng manwi rok thamuk tongkha. Kuno phano saya, oro jotono proman proof tongo, bazar jotono tongo oro je dukandar. Chwng sada sa walai de tong buta bole chwng ek phuta phano borok ekta phano reply khaiya bongno. Hwnkhe amoni pore manwi thamuk tongmani buma sarigo hwnkhe dukan thamuk thani borok motamuti paikha aphuru kutuk horo. Oko rubber sikok, rubber sikok, rubber khogwi phalo, area ni rubber je tongo khe phalo rok hwnwi sao hwnkhe mane kunu kok kwrwi do borokni, kunu amo, kunu communication se kwrwi, a je wngmani problem ni kok kunu kwrwi. Amtwi rok hwnwi kaisa nai tongo hwnkhe chwng kunu phano saya, kunu phano saya. Hwnkhe miya khe bobo hai wngkha kisa sa khani. Hwnkhe amo paimani pore hwnkhe chwng kaham kwrwng khe tonglaikhe, committee ni jano laikhe salaina kuna hwnwi no. Borok miya hwnkhe o direct dugan ugo yang akromon khaijak hwnwi khwnakha chwng, dugan swbai tongkha hwnwi khobor khwnakha hwnkhe no chwng phaikha hwnkhe phaimani chwng dugan se naisala maliya chwng oro. Koita rok wngkha na ghotona ta miyani? 10ta. Horni 10ta. Hwnkhe yagulo tamo wngkha? Chwng oro hoite bui waisano jotono pura. Chwng kunu mote thana o yogwi o. Thana police o poito chwngno protection phai maliya. Thana bo thangwi bui kha pura chwngno ani tabo doctor medical report tongo. Chwngno doctor wngo bokhorok bukha khakal blak khirka bongloi kwbangma tongo dina direct thango bunani bagwi thana bising sa habwi kutugwi tongwi o. Nwng hai hwnkhe Mandai OC no phone ma khaikha oro control khai maya ni bagwi. Hwnkhe Mandai OC phaikha, nwng hai OC no kiriya, hai kiriya hwnwi OC no domki rikha. OC se pakhukjago, akhukjagwi ulo khai OC saichung control khai maya wngwi yang ni staff no bong ma sahoka phaikha, hwnkhe hopung chini dukano duty ma khaikha borok, chwngno bo nogo police bai ma tunikha, chwngbo kirikha ble. Thana bising habwi chwngno attack khaio hwnkhe. Thana bising habwi ponchas chwngno attack khaio. Hwnkhe nwng dukan manwi rok kunu rok bobo Chini dukan manwi oden kwmakha chini. Rang bo 30,000 hai moto kwmakha. Chini oro chwng prai somoi no ma hai khe kwlango. Chwng chini dukan mungsa phano wngya agi bo. Am bagwi manwi bo oden kwmakha, borok oden khokbai kha. Oro tai. Hwnkhe nini sinimung khe? Ani sinimung ang o dukan malik, ani bumung Sojoli Debbarma. Patini simi somoini kokthum chini khorang. BJP bodolni luajijakmung bai koktisalo Kochorchora Demsora amchaio khlaijakha door to door tang bwtang. A pandao manjakha Dolai Hangkor Committee ni tangphang Lalphir Halamno khobwi tei kubun adongrok. A salni door to door pandao Dolai Hangkorno karwibo manjakha amchaini Kainugor achukphang Joynatham Halam, Arunbil Ambasa Montolni achukphang Yaksu Nijarmul Halamno khobwi tei kubun adongrok. নমস্কার, সবাইকে সুপ্রভাত। 47 আমবাসা মণ্ডলের অন্তর্গত 7 নং ডেমসরা কসরা যে 47 আমবাসা মণ্ডলের পার্ট, সাতটি পোলিং স্টেশন এই সাইটে রয়েছে, সেটাকে আমরা বলি ডেমসরা কসরা। এবং যেই জায়গাতে আমরা আজকে প্রোগ্রাম হবে, সেই জায়গাটা হলো গা দুইগাং কামি, বুথ নাম্বার 43, আমাদের বিধানসভা কেন্দ্র বুথ নাম্বার 43। এই জায়গাতে যারা আমাদের পৃষ্ঠা প্রমুখ থেকে ধরে বুথ কমিটি, সমস্ত নিষ্ঠাবান, দায়িত্ববান কার্যকর্তাদের, তাদের অনুরোধেই আজকে ডোর টু ডোর এবং 45 পরিবারের মতো আছে এই দুইগাং কামিতে। তারা নিজেই বলছে যে আমাদের প্রত্যেকটা বাড়িতে যাতে আমাদের দলীয় পতাকা, দলীয় ফ্ল্যাগ, সেটাকে নিয়ে প্রত্যেকটা গেটে রাখার জন্য তারা বিনম্রভাবে অনুরোধ করছে। সেই উদ্যোগ নিয়ে আজকে আমাদের মণ্ডলের সহসভাপতি শ্রীযুক্ত লজনমুল হালাম মহোদয়, উনি উপস্থিত আছেন এবং আমাদের বুথ সভাপতি, দুই বুথ সভাপতি আছে এখানে, 43 Joynathang Halam এবং 44-এর যে অরুণ বিল, তাদের উদ্যোগে এই আজকে ডোর টু ডোর তাদের প্রত্যেকটা বাড়িতে আমরা ফ্ল্যাগটি রাখা হবে। সেই নিয়ে আগামীতে আমাদের স্বশাসিত জেলা পরিষদকে সামনে রেখে আজকের দিনে এই আমাদের প্রোগ্রাম। নমস্কার। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Bishal golahal kotor twi haktorni Vice President thangmani jorao lahar mwthakjak tongmani bai lukurok jwngjalo kwlaimani koktwma. A patimungo khoroksa sak hamyabo jamo kwlai jwngjalo kwlaimani kok silsamung kasaka. Aswk abo hai khe jwngjalo kwlaimani no twi tongkosong lukurok bisingo achaijak dal bidal swngmung, abo hai kheno naimwthang bahini rok bai bo kasujakmani koktwma bo kasui phaikha. মানে কোন জায়গাতে আছে? আজকে ডাক্তার দেখানোর লেগে আমার আগরতলা নেওয়ার কথা আর কি। আচ্ছা। তো রাস্তা জামে আটকে গেছি, তাই মানে যেতে আছে না, অনেক রিকোয়েস্টের পরে। রিকোয়েস্টের পরে যেতে দিতেছে না? এটা কোন জায়গা এটা? এটা হলো বিশালগড় বাইপাসের মুখটা। তাই কি পেশেন্ট? স্ট্রোকের পেশেন্ট। কি নাম তাই? সন্তোষ দেবনাথ। কোথেকে আইছেন? শালগড়ার থেকে, উদয়পুর। মানে বিশালগড় জামে আটকে রয়েছে? হ্যাঁ, জামে। কতক্ষণ ধরে আটকে রয়েছে? আটকে রয়েছি প্রায় আধা ঘন্টা। রুগী কেন যাইতে পারতো না? এদিক দিয়ে যাইবো। কেমনে যাবো? এইভাবে কেমনে যাবো রুগী? পুরো জাম লাগা রয়েছে। এদিক দিয়ে মানা আছে। আপনারা কেডা না করছে? রুগী যাইতে পারতো না? আমি জানি না কেডা মানা করছে। কেডা না, আপনার নাম কি? কি নাম আপনার? কোন অফিসারে না করছে? আপনি এইভাবে ব্যবহার করতেছেন কেন? আপনি ব্যবহার এইভাবে করতেছেন কেন? Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পৌর সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Kwcharo chongmari wngnani bagwi mas kaisano tongsio. April talni puilani hathiono wngnani thangwi tongo election chongmari. Abono twiwi kwbangmano election ni bagwi kok pirmungo nokharjak. Tipra Motha wngthung, BJP wngthung, IPFT wngthung, CPIM wngthung. Jotono sao different different kok. Aroni bisingo BJP bo sao 28 ta seat tubunai, Tipra Motha bo sao 25 ta seat tubunai hwnwi. Aroni bisingo tei kaisa swngthai tongphio, CPIM khe bwswkhan tubunai bwskangni election o. Abono twiwino saimanlainani bagwi tinini koklamo achuklaimani. Hinkhe chini oro nograi wngwi phai sokphaijakni khugo thaisa thaisa khlaiwini swbai sukrubwi abo kokrokno salainai. Puilano lamsogo chini khorango ang norokni logeo Suparna Jamatia. Tini chini oro nograi wngwi phaiwi sokphaikha kwcham, ADC ni kwcham CEM Radhacharan Debbarma, tabukbo Ganamukti Porishod ni tangphang. Sir no puilano lamsogo chini khorangni koklamo. Lamsogo. Sir no puila kaisa kok bai no ma chengsinai. Chwng jotono saimano ADC o achukjak BJP, IPFT tei Tipra Motha kwthalaijak haphang. Kebeknai bodolo achukjak wngkha CPIM. Phiya ba alliance partner ni bisingo bo BJP bai Tipra Motha ni bisingo kebengmung nukjagwi tongo, abo uram uram no jotono hasteni lukurok sawi mano. Borok pogwi si tongkha sabo, sabo bai kebengnai. BJP ni kebengnai bodol wngwi tongkha Tipra Motha, Tipra Motha ni kebengnai bodol wngwi tongkha BJP. Abono khe nwng tamo sana muchung, sir? Na, abo tei to tamo sanai. Abo tei bor bihi sanani kunu kok kwrwi. Chwng saimano 2018 Bidhan Sabha nirbachon, 2021 ADC ni je chongmari, ophuru o kok kaisa tongo, kok kaisa achalaimani tongo je chini Tipraland no kasunai wngkha, kebengnai wngkha CPM Ganamukti Porishod chong. Chini Tiprasarokni hamarino kebengnai wngkha, kasunai wngkha Ganamukti Porishod, CPIM, Bamfront chong. 21 o bwskango khorang khanaka, tabuk bo khorang khanaka. Hwnkhe aphuruni bai tabukni kisa phelaio, jodio bo. Hwnkhe tabuk to kebo CPM bo kebengnai khe aphuru BJP bo kokno sabo, IPFT bo kokno sabo, 21 ni chongmari o Tipra Motha bo o kokno sabo. Tabuk to srai srai khe chwng bebakno sai mankha ba nugwi tongo. Kebengnai to tabuk CPM ni, kebengnai moto phan kwrwi. Kebengnai kwrwi. Ebong political je power abo mane churanto jaga tabuk chini tamnai BJP bo tongo, IPFT bo tongo, chini Tipra Motha bo tongo. Karon political churanto power mane tamo ba Delhi bo khomota tongo. Oh. Delhi bo sorkar tongo. Delhi bo Tipra Motha ni representative tongo, bongni borok. Chini bubagrani bibino tongo. Oh. Hwnkhe rajyo bo borokni kwnwi montri tongo, 13 jon MLA ni support e sorkar choli tongo. ADC bo tongo. Hwnkhe kebengnai jemon ar CPM Bamfront wngkha ADC o sunno. Khoroksa phano kebengnai to doro kok, yamro yachagwi sanai porjonto kwrwi. Hwnkhe tabuk nwng je sina naimani, tabuk to kebo kebengnai kwrwi kha. Kebengnai kwrwi ni bisingo phano si borok sak bai sak no hinsinai borok. Abono sak bai sak kebenglai tonglaimani, abono ang tak sana naio. Tabuk agi se chini bagwi se kebengmung tongwi se khaimiya. Tabuk to khaimiya wngnani kok kwrwi, tabuk to kebengnai kebo kwrwi. Hwnkhe tabuk tamni saisinai, sorik dolni bisingo se borok se tabuk kaisa no kaisa kebeng hwnwi salai tongo. Mukhyamantri sao Tipra Motha ses khe chirikha. Oh. Abo Tipra Motha bo sai tongo BJP ses khe chirikha. Puila theke je kebengni phainai kebeng hwnwi sajaknai rok. Borokno khe tabuk obso sanani bo kwrwi, tabuk to ekbare haino hai.